present, oh. What is that? Excited na si Popo, oh. What did you say to Papa? Pau. Ah. Say thank you. Ay, ano eh. Hugasan ng plato, lalagyanan. Ano? Siyempre. Oh, dirty pa daw, dirty yan. Mesa pala to. Dito ka, mag-aaral na. Para mag-aaral ka na. Okay? Mesa? Hugasan mo muna. Ang dumi, oh, ng ilalim. Mamaya mo na ikabit. Ah, practice lang. Practice lang. Eh. Practice lang. Ganda. Ganda. Busy pa. Okay. Wait lang. Hugasan ni Papa, ah. Okay. Letter. Sing. O, ikaw naman. Ikaw naman, Pao, dali. Sulat. This is the best food day ever. Smile. Now, suya. Sulat. Picturean na kita. Smile. Mabat kay Papa, nag-smile. Pau. Ay. Siya, again. Ayun na. Dali, smile ka na. Pinipicturean ka ni Papa. Ay. What's that? X. Lako. Sulat-sulatan mo. Ganyan talaga. Bata eh. A. Oh, Y. Right. Oh, where's the letter O? Where's the O? O. Oh. Wow, galing. May alam na. Letter A, letter A. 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 No, that's a V. A to. This one. This one, A. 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 B. Oh, B, B. Now. Please. Ha? What did you say, Rabia? Thank you, Manita. Amitates. Manita. This. Ay, yung sa likod. Pakita mo. Pakita mo yung bag mo. Pakita mo yung bag mo. Talikod ka. Dali, para makita yung bag. O, pakita mo yung bag. I have a this. Yan, yung bag niya. O, Look, Manita. pati yung shoes niya. I have a this. Oh, look. Pau, pau, oh, melody. Saan pera mo? Ay. Uy, doble ah. May bag na, may bag mo sa loob. O, ikaw, ano naman ang bag mo? Toy, look. Atoy. Oh, pakita na sila ng bag. Toy. What toy? Toy naman ang bag ni Rabia. Kala ko school na. Bakit toy? O, sinara mo eh. Buksan mo. Oh, diba? O, pakita mo. Wah. Beep, beep, beep. Ah, toy pala laman. Hey, it's my beep, beep. O, tingnan mo si Papa. Ano? Lagay natin yung Pau. tayo mo dito. See? Oh. Bag again. Ang daming bag. Oh, what about you? Ano, Pau? Ano nakalagay sa bag? I don't choose down there. Let's go birthday ate. Happy birthday ate. Happy birthday ate. Look, I don't go to the birthday.
ang ginagawa. Megan. Morgan. So loud. So loud. What the... What the... That's a kamyas. What the... Hmm. Po. Apo. Oo, nag-ano na lang po sa mukha ah. Sibag pa man. Ay! Sakit sa tayo na! Okay na daw. Sakit sa tayo na. Ulit. Happy birthday, Wawa. Happy birthday, Eric. Happy birthday, Wawa. Wow, thank you. Galing-galing naman Pau ah. Oh, ba't papa na naman? Yung batang nang gusto umakyat, oh. Oh. Gumagawa ng paraan para makapasok. Tingnan nyo. Hindi kayo makakaano dyan. Tusok ang puwet nyo dyan. At anong gawin nyo? Baba na dyan, baba. Come here. Come here na. Payong yung dalawa kong apo, oh. Oh, tara na kayo dito. Mainit. Come back na, come back. Rabia, Pau. Paingat kayong dalawa mo po nasa likod. I got you. Laglag. Uwi na. Uwi na, Rabia. Bye na, bye.